ХӀатамул Асамидасан бицулеб гъосда цӀеханила кин дуца как балеб абун. Гъос абунила, факъала: «Иза хӀанати салат асбагътул вузу». Какил гӀущада жинца каки чури мухӀкан абулила. «Ва атайтул мавдигӀа», как балеб бакӀалде вачӀула, «аллази уриду салата фи», как базе жиндие букӀараб. «ФакъгӀуду фигьи хӀатта тажтамигӀа жаварихӀи», дир лугбал ракӀаризегӀан жив чӀулила гъува. Ай, гӀедегӀун хулаго нилъеца гӀадин, хӀухьелги ккун, Аллагьу акбариле гамун гӀудуре унгуруха. Цинги, цин жив рахӀат гьабун гӀуду чӀуйла. «Сумма акъуму ила салати», цинги дун какиде вахъула. «Ва ажгӀалул КагӀбата байна хӀажиби», КагӀба абула жинца цебе. «Ва сиратӀа тахӀта къадами», жив сиратӀалда адугев киниги, сират жиндир хӀатӀида гьоркьугев киниг. «Вал жаннату гӀан ямини», алжан кванараб рахъалда, «ван нару гӀан шимали», жужахӀ квегӀаб рахъалда. «Вал малакул мавт вараи», малакул мавтги жинда нахъ вугев киниги. «Азунну ахиру салати», жинцеб ахирасеб балеб как бугеб киниги, тӀукӀалъ базе гьечӀев жив хвезе вуго гӀадинан. «Сумма акъулу байна ражаи вал хавф». Цинги жив чӀулила Аллагьасда цеве. Аллагьасул рахӀматалде хьуллъиялдаги, Аллагьасул кьахӀинкъиялдаги гьуркьу. «Ва укаббиру такбиран битахӀкъикъ». Жинца Аллагьу акбар абулила хӀакъ абун, Аллагь кинавниги жоялса тӀадегӀанав вукӀиялде тӀуритӀил абун. «Ва акърау къираатан битартил». Жинца къираат цӀалулецин гӀуду виччан берцинго. «Ва аркагӀу рукугӀан битавадугӀин». ТавадугӀалда хӀелун, гӀуду виччан, чӀухӀечӀо байле жинца гьабула рукугӀ. «Ва асжуду сужудан битахашшугӀ», Аллагьасукьа хӀинкъун суждаги гьабула. «Ва акъгӀуду гӀалал варакил айсар», цинги квегӀаб руху къутӀиялда гӀуду чӀула. «Ва уфришу загьра къадамигьа», гьеб хӀатӀил къадам жинца бегизабуйла. «Ва унсибул къадамал юмна», кванаралъул эхетизе гьабун, «гӀалал ибгьами», кӀудияб килщалдаха, хӀетӀелъулеб куц. «Ва утбигӀугьал ихлас», гьелда хадуб жинца ихласги билълъинабула, Аллагьасе гӀоло байги. «Сумма ла адри», жинда лъаларила, «акъубилат минни ам ла», дидасан къабул гьабунищ гьеб, гьабичӀищин абун. Ва къала Ибну ГӀаббасица абунила, радияллагьу гӀангьума: «РакагӀатани мукътасидатани», гьуркьухъеб кӀиго ракагӀат, «фи тафаккурин», пикруги абун чияс балеб бугеб, «хайрун», лъикӀаб бугила, «мин къиями лайлатин вал къалбу сагьин», ракӀги гъафуллъун сурдуйнагӀан чияс гьабураб гӀибадаталдасагила. Гьелъ как бикъизе бегьулар. Жакъа руго гӀемерисел какил цӀурзаби. Какил цӀурзаби. Гьаниса цо тӀун, дубаса цо тӀун, гъубаса цо тӀун бекерараб как гьабула. ЦӀалулеб жоялъул мухӀканлъи букӀизе ккола.